Naam. Salamu alaikum. Wakomori, mdjihundrao harumwa ulemengu kamili, warenge mazoea yo dunga zengao zaho wana Wakomori wadjuhanda mabadiliho, rimsalimuni. Rifanya msafara watsuka mfupvi, oka uka mle zaidi, oka rirenge hawa, hata riwaswili Komori. Ridje rike sisi no Wakomori wataabihao, rike wadzima, ridailiye owana Wakomori, heni mbapvanu walio, wake harumwa usahilifu wa maesha, inshallah. Sha raha redja kaya rirenge ehawa udja hunu, ripvuwe ma journaliste wahatru, mziono, wahodji haku, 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 wala soi-disant mawaziri, wawambiye ukaya ngapvo wananyasi, wambao mabedja, wala Ulaya udja hunu, wadje wafanye mwendo wa amani, wontsi pia wamba inu nde ntsi yahao, ngwadjo djuwa hudja harumwa entsi yahao, wadje wa manifeste. Riwaswili, baada rahadja, alhamdulillah, relewa message nkoyo hukaya hakika Mwenyezi Mungu, Wakomori wasa welewe message yahatru, na ndo ushinda rihime, ridailiye ze haki zaho emwana Mkomori. Baada rawaswili, karidjadjo djuwa ridje riseho pareni, o watsino karambo Wakomori karidja. Rindjiyao, bien sûr, harumwa emidji mbali na mbali, ze région, rewambiya uka ridja na ngari sina haja nanyi, ridje rike wadzima, ili ridai ze haki zaho wana Wakomori hemba pvanu wadjihundrao. Na risidiwazo ukaya pvanu ze haki zinu kazidjaka ntsi zahe mwana Mkomori ulo Komori bahi. Sha zinde ze haki zahe mwana Mkomori heni mbapvanu yadjihundrao. Ukaya ngasina wanazioni wasomao Senegali, ngasina wanazioni walio Maroko, wo pia ngwadhulumiwao ze bursu zahao. Wo pia zanu izo pia ngwao harumwa udhulumifu. Idje wakati yokaya shababi Mkomori yahime yadailiye mongoni mwa e avenir yahe, ya ntsi ye shababi. Sha ngamwonao eza hadja, ukaya raha redja kaya risiho ndziani, wakadimia zila wazidjuwao, wapanga heni zopangwa, ili maudu ritsiseho pareni, ridailiye emwana Mkomori. Sha izo pia mtsirenge ukaya ritsorenga mvio ridja hunu, pvatsina uka karidja twaliya ze habari izo pia ala kulli hali. Ridjuwa hoke mana yadja daraja yokaya emwana Mkomori haka hunu, hari mpira hata wadore mwa mapvi 19, 20, 100. Emwana Mkomori wahe diaspora, wamba na rihauwe rione karidjo shinda rihauwe ndo. Alhamdulillah, ngamdjo mwenda aéroport mwawarenga, ha magoma na fidjo na hayasa, ili wadje wadailiye emburu ya Komori, ihedju, efaida ngamwonao. Baada rawaswili, riwaswili yokaya ngaridjuwao, ngariona ni hao wandru watsowa hindru si wanadamu rilo harumwa e diaspora. Ne majumba riaminio kaya ngarionao hunu kapvatsi mndru wa sirikali katsi mwidzi, udjo ka ngena jumba, ekatsi mndru ka wola mndru yaka haka harumwa e diaspora, unge harumwa e diaspora, ngufono fuha, katsulala, okasi udjuwa 3 heures du matin, rende mhazini, horedjei, sha ze mali zila karitsuka, ngari hentsi za wana hatru rewa za Ulaya, sha ngari fano fuha, ili ripvehe ze mali zila harumwa entsi hatru. Si nde mawaziri wahe ntsi inu. Si nde wafaume, si nde madéputé wahe ntsi inu. Uka entsi inu nge waswilio, ha baraka za Mungu na sisi diaspora. Rikadamiziwa kiasi ya utosha. Uka ngamdjuwao hata hotsoka ridjitamke leo, ridai yokaya leo ridjuwe ritsaguwe mndru ya ladhimu rimrume, yende yariwakili, karitsurihiziwa, risasanyiwa, baada wadjuwa ukaya hwenda ye mwanadamu ulo harumwa e diaspora, wo mwanadamu udjuelewa efaliki ye Komori yabidi waswili. Sha ridja riwaswili yokaya baada rahadja, emigala yakaziwa, ngambishihao ya ukaya ari pvala ramba ridje, ngaridjo rimanifeste, sha karidja sa ho ndziani, sha ngarifanyo siasa. Si tsi wandru wa siasa. Si mashababi wa Komori. Rahadja ritsanganyihe ne mashababi riamini uka ngwakozao. Uka entsi inu ngiyo na mashababi wadjuha rangu pvala. Shababi Mkombozi. No wadzadze hatru wa mdzadze wendze rumbi. Wadailiya ze kanuni za Komori hata hata kazidjashinda zawaswili pvahanu. Leo mwono ukaya, si udja hunu ha mashuhuli na sakara, izo tsi nde zaripveha Komori, sha ridja ritsanganyihe ne mashababi wa Komori walio Komori, ili ridailie entsi yahatru ike ha usawa na mwafikiano, inshallah. Izo nde zaripveha pvanu. Si tsi mafudjari, si tsi wandru wa pewu. Uka heni mwanadamu wandzo atowe ezi ya igozisha nvu, nyi uona uka ubala ma mercenaires, mu wabwanda wapviri baharini, wapaswe aruli wapviri. Si ritsohudja, heni rizifanyao, si tsodja wari mwambiani uka ngaridjao, ngarifanyao ndrongo fulani, randzisha wandru fulani, riwambio uka ngaridjo Komori, bahi ridungu zenu zila hata riwaswili pvanu. Karina udjua rifanye ndrongo, pvwatsina ukaya ridungu ze sharia zahatru. Ridja baada rahadja, ngarindjao mo midjini yahatru, alhamdulillah. Djeli uka ngaridjuao pvo rilo pvanu, harumwa mabango yahatru ya wahehe diaspora, wandru wanu wandzo warikadamize ritsirongowe, wao ngwatsi mwenda wabwe mabango yahatru, wafanya zenu zao. Ala kulli hali, kedjadja yokaya leo, mwana mkomori yatsoreno yandru shitso hindru hata daraja hama nda yinu, ala kulli hali. Rindja harumwa emidji yahatru, riwambia ze taratibu za uka, ngasi wandru ukaya, ngarandzao, riseo mabareni. Rihabili, mkontsi mhoyo, wa mdjini Ikoni. Sheheli karangulaya, rafanya ze habari zinu, sitso heni rizifanyao zo tsokano shahidi, oka si ngari amini oka ngaristehiyo, si watsovu adabu. Rindjia harumwa mdji wa Ikoni, shahidi wa emwanya sabilis, on, wadzima no wazee wahatru, wanu narikubaliane. Emana ramba ngasi Ikoni, au emana ridjo amba ngasi mdji fulani, pvala ngapvo mfaume pvala yatawalia. Uka ngapvo mndru ambwa shefu wa mdji, ngapvo mndru ambwa mera, ngapvo emze ko ye utsungulwa uka wandru wazee. Omze ori mhodji, rimwambie maoneo yahatru ka si tsi wandru wa pewu. Si wandru radjuhandza, ridjarike pvwadzima, rishemeze rione ze tabu ndziro zilio harumwa emasiwa yanu, rione karidjoshinda ribadili. Alhamdulillah, mze uwo haridjibu. Riono mze wa saya, emze wa pvili ndoko harambia ukaya, namkeradhi, ba harambia tarehi, yoka pvwa poroja wafuma wandru, iyo tsi nde swe yahatru, oka si karidja dhumania pvwadje wadihe mizinga Komori. On, epvenge rimentene, yokaya, iho ndiho raparo wa Komori, yoka ridje rikentsi, rambe programu yahatru, yokaya, siku fulani ngarombo Mwenyezi Mungu, risihe ondziani, ili ridailie mwana mkomori, yatsike mtwana rangu pvale hata pvanu. Epvenge, mwima mdziro wadjiri, oka djana, mwono wananyasi, wasiho shindoni sha, dauveni sha Mbwani, wakahandza wambie wadzadze hatru, ze tabu ndziro wazenshiyo. Wakahandza wambie wadzadze hatru, heli ya maesha madziro yaliyo, wadubilwa apvo, warengwa, ha ndrongo ndziro zatsuladhimu, pvenge ngariparao wananyasi wafungulwa, au wapange ze pirizo. Ba eka ngamhisiyo ka apvo mkaurengwa wananyasi mwentsi apvo kaiza no zaripveha pvanu nazidjore djedingoni haramu. Ngari aminiyo ka beshwa mdzima, nde habaki ngena nge hai, ngudjo hadjitamka, ngudjo paro wa Komori. Ili zeno radhi tutumani ya rangulaya, risoma bareni, ridailie mwana mkomori. Eka nganyina toro wa moyo, kaka mtsondzo wa Komori wadorongowa, ngaridjo dunga sino wa Komori, ridje okezo ndeze haki zahao. Kamna udjo mrenge wa Komori, mwakadamize, ono, mwarenge wandru watsohinu. Mwehentsi pvanu mtsoro madhaba hata ke mwana mkomori kana paro subuti ya laiye, ya mikatsi ndeheli. Rika ula ridjwa rizamba hata kazidjabadili, ridja ngasi nda sino wa Komori pvanu. Pvatsina utsovu adabu, pvatsina uka ritsongola mndru shaya, sha ho djimlifu hatru, heze tabu ndziro ziliyo. Emaesha madziro, ono, omsomo, wananyasi djoka, wendji apvangwangamilao harimwa ze bahari za ye dunia, wende wefaiho. Ono, hata itsasa, hata mba indri ula, mndru katsunda mendru ya hala. No mavu stehi sharia, ridjoka ngamwona ukaya. Juzi ritsodungwa, ge, hama si wedzi. Ono, no apvo wedzi walo hunu webao ze mbuzi, no weba ze dhahabu ze famiyi zahatru kwatsushinda wawadunga. Wende warenge le gari lahatru. Warenge ze mwamala zahatru, wamenye le gari lahatru. Ono, izo tsi no zo kaya ngaridjo ka udjua ndrongo hama ndizo rizipve nafasi, ala kulli hali. No apvo ndo wabidi wapvirile wakazi wa Komori. Ala kulli hali. Epvenge wakati udjoka, shababi ya djuso mhono. Yambo kaya, naridailie entsi, ha adabu na hishma, uka rika wakati, apvanga si wakati, uka djana shababi yeka udai ye utiabu opareni, Djana shababi yeka udai, ye utsha mndro, karitsi wakati we heli iyo, sha ngasi wakati yokaya ze fikira zahatru, zihime zibasauwe Komori, pvenge hata mpaka ndapvo, ngamdjo niko wanashe wahangu, waeleze, haule na uradji, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum. Donc, aujourd'hui, on fait cette conférence car d'une part, il y a deux de nos frères qui ont été arrêtés pour rien. Ils ont juste été voir certaines personnes, savoir comment ils vivent. Et par rapport à ce qu'ils vivent, c'est insupportable pour nous déjà. Nous, on est là, ça fait quelques jours qu'on est ici et on voit ce qu'ils vivent et c'est vraiment insupportable. On voit des personnes qui n'arrivent même pas à trouver à manger et on voit qu'il n'y a pas de poulet, c'est un truc de base. La viande, c'est un truc de base. Du riz, c'est un truc de base aux Comores. C'est ce qu'on mange le plus. Matin, midi, soir, on mange du riz et on trouve pas. On trouve pas, on n'a pas d'électricité. Il y a des jours où il n'y a pas d'eau. S'il n'y a pas d'électricité, il n'y a pas d'eau. Nous, si on est venus aujourd'hui ici, aux Comores, c'est surtout pour aider les Comoriens, aider notre famille. Parce que nous, on a nos grands-mères ici, on a nos mères ici, on a nos tontons, on a des frères, on a des sœurs. On est vraiment venus ici pour vous aider. Et que nous aussi, vous nous aidez. Parce que nous, on veut un développement. On veut qu'il y ait du changement au niveau du Comores. On est là vraiment pour ça. Pas pour de la guerre ou quoi. On n'est pas venu pour ça. On est vraiment venu pour un changement au niveau de Comores, montrer à tout l'international que on est là pour du changement, de l'aide, de l'aide. Même on a besoin de l'aide de l'international, de tout le monde. Parce que là, vraiment, c'est pas convenable. On vit pas, on vit pas, on dirait qu'on est dans une prison. Franchement, moi, depuis que je suis là, on dirait dans une prison. On n'arrive pas vraiment à sortir. Avant, le Comores, si on se rappelle bien, nos enfants, ils s'amusaient. On pouvait les laisser dehors. On sait même pas où ils sont, mais on était rassurés. Aujourd'hui, on peut pas les laisser dehors. Ils veulent jouer, non, tu restes à la maison. Ils sont en prison, nos enfants. Ils doivent rester à la maison, alors que non, on doit être libre. Mais là, ils sont tout le temps à la maison parce qu'on a peur de quoi ? Qu'ils se fassent violer, qu'ils se fassent tuer, comme vous avez pu voir ici maintenant, c'est ça, hein. C'est devenu, pourtant, le Comores, c'est pas ça. Nous, on a toujours, tout le monde sait, tous ceux qui sont venus aux Comores, nous les je viens, comme on nous appelle, on était toujours contents, on vient tout le temps, tout heureux et tout. Mais là, depuis quelques années, c'est vraiment pas la même chose. Même, j'ai par exemple ma fille, hein, quand je lui dis, viens, on va aux Comores, avant, elle était contente. Aujourd'hui, je lui dis, viens, on va aux Comores. Elle dit, non, va toute seule, hein. Moi, je viens pas. Je lui dis même 2 semaines. Elle me dit, non, je viens pas. Je ne reste pas là-bas. Là-bas, il y a rien et tout. Alors qu'avant, nos enfants, quand on disait, viens, on va aux Comores, oui, on va en vacances et tout, on va s'amuser et tout. Là, aujourd'hui, non. Pourquoi ? Il n'y a pas de route. S'ils sont malades, qu'est-ce qu'on va faire ? On peut pas les amener à l'hôpital. On a peur par rapport à ça. Il n'y a pas de vrais médecins. Pourtant, on a des grands médecins comoriens. Mais ils sont partis où ? À l'étranger. Ils sont partis à l'étranger. Nous, ce qu'on veut maintenant, c'est qu'ils reviennent, qu'ils reviennent ici, qu'il y a du changement, que nos hôpitaux soient tous, comment dire, tous changés par rapport à ça, que quand on vient, on voit que c'est propre, qu'on n'a pas peur, qu'on voit des personnes malades par terre, même pas dans des matelas, dans des lits ou quoi, c'est vraiment par terre. Donc moi, aujourd'hui, ce que je veux, c'est surtout que tout le monde sache comment on vit aux Comores. C'est vraiment la misère, la misère, la prison. Et là, aujourd'hui, on ne veut pas de prison. On veut la liberté. On veut du changement. Donc, on a besoin de vous tous, que vous veniez ce vendredi à montrer, trouver une solution tous ensemble. Il n'y a pas que Mabédia qui doit trouver une solution. C'est pas ça qu'on veut. C'est que tout le Comores, tout le monde soit là, donne des idées, trouve qu'est-ce qu'on peut faire comme changement et tout, pour que ça, vraiment, ça change. C'est tout ce qu'on vous demande aujourd'hui. On n'est pas là pour se battre entre nous ou quoi. Non, aujourd'hui, on est tous des Comoriens. Que ce soit Ikoni, Moroni, Fumbuni, Mbeni, vraiment tous, tous, on est tous pareils, on est tous des Comoriens. Aujourd'hui, on va pas dire que c'est les villages, tel village, tel village, tel village, tel village. Non, au contraire, on est tous, tous, tous Comoriens. Que ce soit, ils sont en France, à Dubaï, au Sénégal, un peu partout, on est tous là. Vraiment, les Comoriens, ils sont partout dans le monde entier. Vraiment partout dans le monde entier. Donc, je vous demande de vous réveiller, qu'on fasse ce changement aujourd'hui, qu'on montre que, voilà, le Comore, c'est une île. Même après, le reste des étrangers et tout, ils vont venir, ils vont voir qu'en vrai, c'est un beau pays. Il faut qu'on montre que c'est un beau pays. Et pour cela, il faut du changement. Et c'est juste vous qui pouvez faire ce changement. C'est pas seulement nous, mais c'est vous. C'est tous les Comoriens qui vont faire ce changement aujourd'hui. Donc, je vous invite vraiment à faire le nécessaire par rapport à ça vendredi. Et d'autre part, qu'on libère nos deux frères. Il faut les libérer. On n'a rien fait de mal, on n'a jamais volé, on n'a jamais insulté qui que ce soit ou quoi. On a juste voulu demander de l'aide à notre peuple. C'est tout ce qu'on veut, c'est d'aider notre peuple. Et notre peuple veut qu'on les aide. On leur a posé plein de questions, on a vu avec eux qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce qu'on peut faire avec vous, qu'est-ce qu'on va faire et tout. C'est tout ce qu'on a fait. Mais s'il vous plaît, aujourd'hui, libérez nos frères. Ils n'ont rien fait. Ils n'ont rien fait du tout. Juste parler avec des gens, tout le monde peut parler, hein. On est en France, là, si je viens, je parle, je dis qu'il y a un problème. Voilà, c'est tout ce qu'on a fait. Vous n'avez pas le droit, si vous dites qu'il y a un droit ici, parce que moi, je ne vois pas le droit aux Comores, il n'y a pas de loi, je ne connais pas. S'il vous plaît, libérez-les parce qu'ils n'ont rien fait. Ils ont juste parlé, dire qu'est-ce que vous avez, quel est le problème ici. Et on sait aujourd'hui quel est le problème. Donc voilà aujourd'hui ce qu'on demande, que tout le monde, tous les Comoriens soient là pour le changement. Voilà, merci beaucoup. Merci, merci. Assalamu alaikum. Salam. Usiku wa leo karidja pvanu rambe zindji ndo handani rimwambieni ukaya ridja ndasi na wananyasi. Wadja rirenge wananyasi waili, randzi djana, wahantsi wa gendarmerie. Wananyasi wao kwadjafanya ndrongoo ikao katsurendwa. Sha hari waonesa yezidjiriwo harumwa entsi, ne maesha mayi yareme mwanantsi, no utaabifu wa utsohura pvahanu wa utsoshinda mndru yafanye mna hazi. Wende ushindoni, wende waonese ukaya ngasina maha 40, yezi ndo heli zaka nde heli ziliyo. Na apvo ke mwendo angalia ze nyumba wakaulala, wo warenga e daula pvasa. Tsi nde heli ziliyo, sha wao ha majumba swafi. Warudi tsena wakauha wahulu makatikati. Na unga opvondze, eka mtsu kwandze makatikati yalo manga. Bomba sisi babani hao. Ye dernière katikati ngedjihundro Komori. Ye limousine ngedjihundro Komori. Ze ndrongoo zontsi pia ngazidjihundro Komori. Badi mbapare. Yo ketsuhundra mndru ayifanya. Badi lapitali. Ketsuhundra mndru ayifanya. Ne babila, randzi 45 ans. Ne babila kabala. Eka mdo tsaha mwende mwangalie e lycée Said Mohamed Cheikh ngiyo heli yatso irantsi. Hata nge vudjao. Hata nge vudjao, ze bayi zatoli zipvuha, zisi pvontsi, hari zitsi zambe. Ritsi zambe. Halafu leo tsidja nirongoze mwana mkomori nambe ukaya, ye pvanu ze haki zaho, kutsudjuwa pvanu zililo. Hau pvanu hutsauwa udjirende mfumatso, udjirende daba. Udotsaha ze haki zahaho pvanu zitsi. Wakati lala mangara hadja, baho mahala randjia, rafanye siège yahatru rakantsi Ikoni. No pvala kadjaka udjihantsi hunu Ikoni, hasibabu ndrongoo zindji. Hauka rishia ze doléances za wanadamu wontsi pia wa Komori. Pvatsu ridjuha ridja. Bahi pvo rahadja randjia Ikoni, ripvulwa zigelegele. Ye mndru ramwona handani, nde mera. Ye wa pvili, nde shefu, pvayi za valizi ziko mihononi. Riwone shefu handa, rambwa hari wo hawararu. Riwone wa pvili, sontsi piya hamwidja. Bahe wararu rendo hahe. Bahe bo rendo hahe, omrani uwo, zigelegele warwa wontsi piya. Riwono uka pvandru pvanu wahwatse siège yahatru waka Ikoni. Pvala Ikoni tsi nde ya hale bahe. Sha hata leo wa masudja. Eze damu zahawo. Ndizo ke za kisudja. Na nde heli warirenga. En tout cas, owandru wawontsi piya riwawono warenge ndro, ribaki iho, eka ngasi Ikoni ngaridjisanteo en sécurité. Hali ni pvahanu rahenda ngari ndo mbio hata riwasuli Ikoni pvanu. Yapvo kena ukiri leo. Rika ufanya mkongomanyo lahe dunia kamili, ike kedja Ikoni. Il faut idje Ikoni. Hauka waronisa, kasi wana hawo. Waronisa ka, eka ribaki Ikoni, kasina zidjo urihundra. Na pvo ngasina midji yahatru, ni mlunge no hawo. Norono kaya, narifanye siège yahatru Ikoni. Ye mana hindri ndapvo rarengwa ndro ne mera. Ndapvo rarengwa ndro ne majefu wa mdji. Apvo si wana wa Ikoni sontsi piya. Ngarombo Mnyezi Mungu kanyi wandru ikao ngamdongo hulo wandru. Mtsiwone wa Ikoni, ngamdjoka Ikoni kona kubali wa hulwa. Ngwadjo ufanya dja Marseille, usiku mabale maleti ya mapesa, mdje mrihule. Hauka usiku mabale ya mahadja, owasaya warenge mapesa watru poshoni. Warudi waka waredjei pvo place, wamwambia ni kaya, kapvatsi amplo barini ngamdru hawo. Bahi ngami sûr, ke mdru hadja idée ya ubala valise oda Ikoni, heli naona Ikoni, heli warengao. Ami sûr. Ka Ikoni ngwadjo mwambia ukaya, ngena mrinike, pvoko zinde ze mali zahatru, abidi mtreze pare, mrenge ngamrihule yao. Oliwa urenga mwende mwarenge ze pare zila. E magari yadja udopvira. Mrenge ngamdjo mrihule, nori ndo mrembeanile kotsi. Na mtsobesheya, na mi ngamwambioni ukaya. Na mbesheye piya, mtso mapvoshoni. Sha le bundjiliyo, ngalidjo ufanyishiha Ikoni. Nrudi nielezo wanama, radungana. Tsi nde walo rilo, rabaki, tsi nde délégation ya baki Ikoni. Ndo wakao ngwao harumwa ye ntsi kamili, ya mwa 50 personnes ya saya ndjia. Niwambie ukaya mtsire hodja Ikoni, ba mi pvona dja Ikoni, ndjadjitsa. Emana kapvatsi mndru asubuti ya ndrongo za nayi Ikoni. Kapvatsi. Ndjashili ya bwe Ikoni, ntrawe, mba ndrongo. Eka tsidjuha pvo tasi, mi udjuha tsamba kwezi. Tsifanyiwa wadzadze hangu waluma wakati mwangoni hao kwezi, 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 ngwandre ngondo. Haukaya, ze ntsi zahatru piya, ayi, ze zisiwa zahatru piya, si ufanya mikontsi hula, rifanya madjilisi. Yapvo ke rifanya madjilisi ya Fumbuni, pvala ngari rasaidie, be fwa yenge andzo iheziwa. Be omsihiri ngwandzo ufanyiwa. Bale bangwe ngalandzo lifanyiwa. Yo nde heli ya Ikoni, kapvana mdru lalo. Yeke madjilisi yadja ngafanyiwa, le bangwe la Ikoni ngelo na besoin ya ufanyiwa mba hindru, si ukapvo sontsi piya, ni mdru nde ha tsango mtsango ahe. Yeka omsihiri ngofanyiwa, si ukapvo sontsi piya. Bahe midji yahatru, iyo yahatru sontsi piya. Riwaha sontsi piya. Iwo walalo Ikoni, wala ngwarishishiyo ye Ikoni, itsidjwangamia. Sha hakika, ntsuona bangwe la Ngazidja pvanu laka ufanyiwa. Ye reka, wandru wareme madjilisi Marseille, wandru tsuhali wandru wareme. Wallahi wala tsi ndo wazungu, tsi ndo wadjuwa watre mapesa yala. Ndasi wasi. Wala tsi Azali. Wala tsi le système ya katima Komori. Itso maposhoni hawo. Tsiono François Fillon. Michel, François Fillon. Haka deux doigts ya urenge place Macron alo niyo leo. Enga mdjuwa za mkondani ya tsongesa ya djiretire. Ha accepté costume ya Ali. Costume ya Ali. Ambilwa koma. Koma mdru ikao, leader wa kamili, mdru yaka ministre, mdru yaka na ze dhwamana za kidaula pia. Yasubuti yarenge costume ya milliard ya dovaya. Ne mwanantsi nguono ndzaya. Ne chômage ngiyo. Ngapvo watsu, raha watsu parisa hazi. Wonda wala wadjwa ulela kanga o chômage sha pvala ngolipvwa. Ha? Ngawo ndani hahongolelwa na hosha pvala ngolipvwa. Bahi hambilwa ke kutsi kadjaka na droit. Yo kadja djihuliya, djeke kudjuka kwa harenge mala sirikali djihuliya. Yo kado yafanyiwa. Sha, ye population yamba ukana kedjabidi, yasubuti, yatre costume yahe lila. Hauka mndru wa siasa, wo katsoda yake tajiri. Uwo mndru yatajirise, wo wanantsi. Sha katsoda yatajirise, lo posho lahahe. Pvahe nyinyi muhimiliya. Tsiwono, nyumba Msaidie ngefanyo hazi tula turu. Pvahe ze pare mwanantsi yalo djuswa no wangwa. Tsiziwono ndo? Nana ngwa uyapvo, kapvatsi mndru subutu yamba tsi djau. Na hwende haki hanyu, ne zila zimali za sirikali. Wola, harumwa ye daula kamili, harumwa ye dunia kamili, mndru djola. Bahi ndo wakati iyo wiyo. Hadjoka hadjiretire harumwa ye siasa. Hauka izo kazirendwa. Bahi ngamdjo nimwambieni nyi wana wa Komori mwakao wadzadze hanyu wataambiha ho mlelani. Rifungu nyi wa watru rifunge mikabaya. E marumbo katsaka hula, katsaka hunwa. No mwende mwasome hata mtimizi. Ye pvala mtsoka utimizi ye misomo ila. Mdje wakati mwasaha mwavyo mwirenge mwite kangani. Mke hama pvala kamdja paro ifanya. Mtsoredjei pvala rakaya. Mtsoredjei pvala wazanyu, tabu waka uyona, wakamba nyinyi mdjoka udja mwaonishe mwenje. Wakamba nyinyi mdjoka udja mwanuse madji. Waka upvanga. No mpvanguwa, no bakaya, mwana yinu nde twamaya hangu. Leo mtsokubali wandru wadzima, wamsasanyenyi, warenge ntsi yahanyu, wafanye hayini wadjoka handza, wambayeni zihanyu. Ntsuamini. Yabidi yawane leo tsi mbaba hangu. Yabidi yawaniliye Komori ya leo tsi mbaba hangu. Wala pvala mndru mndru haze mana yendo retraite. Ndapvo kwaze fikira zahe zisa zirumilwa hata ziondro daraja ngibidi zikaze pvala. Ye shababi yarenge. Ila ni mana wadja retraite, sinon, watsudjo fanya za tao. Ofa hao. Sha, mndru kamna mwana mtiti. Haka kakana akili. Hadja hahuwa, hakana daraja, hakana akili ya ulela daho, ya ulela ntsi, ha? Ya uwelesa maarifa usoni. Hadja haka mndru mndru hazi, hakantsi pvahanu pvadzima, yula mwana harengerele, harende hado, do sudja, ya umlela, ya umwambia bo mbaba utsende pvala ba, usiku wa leo, mahari lo niyo ze ndrongo zishandji, utsende pvala utsudjo danguho, utsende pvala utsudjo sindiho, utsende pvala utsudjo fanya, bahi, mwana nde ulelo mbaba ayo wakati ila. Apvo ngani wombo Mwenyezi Mungu kaya, wo ushababi wa Ikoni, kotsi hawotsi. Uko siku hama udu, wo ushababi wa hizi ntsa na ntsa za Komori, ngazidjo wasuli Ikoni. Uka usiku wa maudu, ledji lahe shababi ngalidjo uonesa ukaya ngwa balighi. Sha tsi nde maha. Tsi nde maha 40 rilo niyo, maha 30 rilo niyo, tsi nde djo uonesa ukari balighi. Ye djo uonesa kari balighi, ndapvo ritsahe ye situation ya Komori, ye maesha ya mwana Mkomori, ya shandji, ye maesha ya mwana Mkomori, ya tsoka kangu lindo mpaka manga. Emana raele waradja nimsaidieni, ndapvo ka msaada unu kodjalisa leo. Sha riono ukaya, Mkomori waye hamba ukaya, hundrani hundre, sontsi, rikaye ndro. Bayeni pve, kekina za walilao. Yapvo nge leo tsika udja nihuone bo Sule mwana mma hangu. Nihwambie ukaya kweli, yo ndjema, woritsanga, woridjeri wahe likoli ya Kobe. Yo ndjema, woritsanga, woridjeri wahe le bangwe la Kobe. Yo ndjema, woratsanga, ridjeri fanye pare ya Kobe, ridjitri no mwenje, ridjitri ne telefoni. Sha, eba kazina kukaza pvanu leo. Hauka leo tsidja nihwambie ukana, nganandzo udjitenge. Nganandzo ushinde ulele mwanaho. Utsimlinde. Nge mwanaho yende likoli. Hauka ngamina mdzima ngani pvaharo. Hau ngamina waili ngani pvaharo. Neke kati mndru ka, ani pvanu ngani unikwe, ike ila kado ni ufanyao. Sha itsi ke ila obligation, babi ne narendeha dhwamana, na apvo ngapvo tsi yabidi ihulele. Tsina udjuwa nende nahimise eta ya Farantsa, niwambe ukana mwangalie Tasnimu, mrudi mwangalie mwana Amina. Kena ukiri. Eka tsi ndi harumwa ita Farantsa bona salulo iho. Andjo amba ukaya, Tasnimu nganandzo yandjie mwa likoli nkuu. Pvaha wewe, weni wambie e État ya Komori, udjuwe, udjitamkuwe. Wambie ukana, e mwana hangu katsusoma, karitsina mafundi, namripveshe mafundi. Sha tsi ndo ukaya, leo idja daraja ya ukaya, mimi ngami manga, sha nge bidi nilipve fundi, udjo ka usomesa kove, Komori. Yo tsonisa haya. Rikubali. Ukapvo rihuzo ziunga, rihuzo zila, rinwe madji, ritsungu, de hata tsi djida hupve, hata karitsudjuwa yora kaudopvira, hata riwaswili manga, ili ridje ri. Sha nda, ne kazi ya ukaya nda bura wahemba nyumba. Ha? Sha tsi uka tsena, ribinga topare, rite madji, rite mwenje. Ye hapvasa waka, hata mwatolewe pvaiza mashirika zaka pvanu raka udodja rezirenga. Rezilipva. Ze mtiniani ze pare, zitolwa, hata pvasa ke ngarandzo ritiye mpaka mba ikombe. Sha karitsu ziparisa. Apvo nge apvo ntsina hoda hule ndo tsoka. Shababi Mkomori. Shababi Mkomori ngani huombo. Udjuhe. Ba Farahani. Ule hazalwa manga, alelesheha manga. Kadja paro ona ze tabu uziwonao. Sha nguzi partage. Humwambia ngutaabiho pvaha djuha hadja. Sha muhini wala lolo mzungu. Kadja paro amba wapvehe tsanka pvahanu. Sha imana ya djuha, ndapvo amba ngutaabiho. Il est temps. Il est temps, s'il vous plaît, d'apprendre à se débrouiller tout seul et de laisser l'assistanat à côté. Ya assistanat karitsu itsaha Komori. Karitsu kedja mlingana nanyi. Mana ngaridjo uka nyi wandru ikao, nganyi ze fikira zanyu, nganyi ze akili zanyu msomo. Nyi wananyasi mlo Komori. Iyo kedja lingana nanyi, mdo para bishara. Ola yatsuwa hiyatimizi yadunga ufanya makesi na tsi djindri ni, yafanya kesi ye, yadunga bakari, ngoli mndru nge kadhi, hau nge procureur, hau nge préfet, ngulindwe mna mkoba tu kambile ubala hondo ula ngwa hazini, bishara mhule manga ya mwerera, ndzi nge mbaliye. Ngulindwe mna e commissaire djo kauka ho gendarmerie, mpaka bishara ya hule mna ordinateur yabidi yafanye hazi. Na rila muheri zambe, be apvanu si wa Komori, ridja ridaini ye Komori. Wewe polisi ulo mahakama. Wewe mndru ikao nga harumwa hifadhwi, hata mna nkaba ubambao wa sécurité, kutsunikiwa. Sha ngarizitowa mwaze tsanka ridiri mwereyani. Leo ridja rika rimwambieni ukaya, ze haki zinu, zinu za hanyu, zo kweli zo za hanyu. Zo haki mkane ordinateur, zo haki mkane téléphone, zo haki mkane, sha izo ikaubidi, ukaya ze poste za hanyu mlo nizo. Ya sirikali ndo wamnikeni. Na izo kazina hudja raha pvo djaka shababi. Yadjuha, yaona zirisao, yarenge ntsi inu, yaitabaraka pvo ilo niyo hauka Mnyezi Mungu, hadjaaliya, harinika zisiwa zema, zaka ntsi ndro, na richesse ndjema, yaka ntsi ndro, hauka hakika, hakika. Eka richesse ngiyo kontsi dju pvanu sha mtrilwa poudre matsoni ne Mfarantsa. Na mimi ntsina uparo soutenir Mfarantsa, rido rengeze Farantsa, pvahe renge madjaya. Edja ita Komori. Kweli mi Mfarantsa. Sha ye damu yahangu ya kikomori, harumwa papier mi Mfarantsa. Sha eka nde damu, neze fikira, ne hamu, ngiyo ya kikomori. Tsina hoda hule, ngani ngombe ni unsamihi, eka tsirongowa nayi, bapvo ndjapvendza, sha ndeze ndrongo heli za hadja, ndudi ndjuze ukaya, hakika wananyasi warengwa, waili. Apvasa waili, ndo waliyo, Farhani na Shamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uzisa luswali. Hama nde radjo midjini razamba ngamdjo urisamihi, ye midji ikao iprépare irirenge, ridja rihundrwa nele kafala wananyasi warengwa. Ngamdjuwao ukaya maudu ngariwonanao Ikoni, 15 heures. Saa shenda. Ngarona na iho saa shenda. Ngarombo Mnyezi Mungu. Mdje ha windji. Mimi ntsumwambiani kana mrenge mabisi mdje. Haini mndru nafanye taratibu hata yahundre Ikoni. Haini heli yadjoka hudja Ikoni. Reka ngudjoka hudja ha bisikileti. Reka ngudjoka hudja he mindru. Reka ngudjoka hudja ha gari. À la nage. À la nage. Besho ngudjoka hudja à la nage. Mana rende Farantsa à la nage. Ngatsudja hudja Ikoni à la nage. Ça mérite. Ula mdji ka umérite rihwende à la nage. Mndru atsiriye. Sha nari hudjihundre Ikoni maudu, insha Allah. Riwonese ka kweli ngaritaabihao ezihundru wana hatru, ngaritaabihao ezihundru wana uma hatru, wenda wasoma, wadjarendwa madjungule. Ha? Na huomba Mnyezi Mungu. Ukaya hanyu ntsi pia. Ngamdjo utrende, mfikiriyo wana hanyu, raha mwedja fikiri ze nafsi za hanyu, insha Allah. Naam, naam, samahani. Ngapvo suala surtout mwanamshe hatru waka urirongoza shizungu, amfikiri kali suala ilo kalidjambwa. Nde namna uka rikandza rimuziseni uka mahalani mwaka ulenga, mwaka uzungulia harumwa Ngazidja. Est-ce que kamdjaona taabu? Amfikiri kahama, mwe luha ila karidjaishiya mbapvi. Ngudjo zeleza sha kheri nizame mbapvi, halafu yadje yazunganye ha ndzia za shibeberu. Handani, ndo shukuriya Wakomori, eheli raona, wahafiliha, warirenga harumwa emabavu yahatru. Ukaya ridjihundru harimwa omdji wa Mbeni, mwono eheli omdji wa Mbeni wadjimobilize, wakantsi wakaurilinda. Riroha yapvo rindjiya harimwa eMitsamihuli, mwono eheli ze habari zadjiri, ukaya randisa, dahuwe. Wala randisa dahuwe Mitsamihuli. Wala siku la randisa Hamahame ngari kenda Mitsamihuli. Oui. Finalement, riwaswili harimwa omdji wa Fundi Mbaye uziyo na Batsa. Mwono le bangwe, heli wabwa le bangwe, masihu, mwono ze, harumwa ze réseaux sociaux. Roha yapvo, ngarandzo rende Mitsamihuli, rende, rapvehe message yatru Mitsamihuli. Tsiono mastaajabu, tsiono ajabu ho mdjini Mitsamihuli. Kheri nizirenge ushahidi wa Komori pvanu wazione, welewe ukaya emashababi ya Komori, walio leo, wasa welewe ukaya, undo wakati ukaya, wadaimiye mwana Mkomori. Ukaya ridungwa mahala na wala wadjwambwa nde hifadhwi yahe maraya wa Komori. Baada ridjao Membwambwani, rikana magari mayili na moto. Omoto ula renge abilisi watrende, si karitsina toramo, hata ukanga rirawe majeshi, ritswadunga dingoni. Hata riwaswili Mitsamihuli, ridi rono pvala ridi wakauha waridungu, be iho dja pvala, tsiono wandungu, bien sûr, engono walona pare zawe, hawadjone mbio kuyadjoma mi lo ulani rora autoroute, tsi sasa nyi mna gari ola. Tsine daraja hata, tsiono mba pvanu, yoka mba pvanu, ngamdjo waswili mba pvanu ngwalo wandru, eka itsoka wo waniparisa, sha, ngapvo djoka wandru, waone, ze mfiyo zidjoka urihundra. Oka wakati waka urenga abilisi, apvo wabalaze mikobokobo yawo ila wadingo huwo wandru. Halafu, baada nenda pvala, tsikupe à droite, wandungu, toujours. Ami ye hikima yahangu, ikaya yokaya, nge bidi heni ndzia idjoka, sha ndzia idjoka nyisamivu, heli yoka kwana hundouble. Yo nde ze hindrini zahangu. Tsende hata, tsiwaswili pvo msiridji wa djumwa, tsonoka, ndoko dole ya pvanu ntsuhenda. Mi nde natsodjimisa. Baada nahima, wadja randra tsale gari. Savonti, savonti, wapvahiza mdzima ho dingoni. Ada wapvahiza mdzima, tsamba ngamwendo nda hu. Kwadjakana argument bo wa Komori, zo hamba, aritsipviri sens interdit, ho lapva lo savo msiridji wa djumwa. Tsamba, eizo nde ze ndrongo bo wa Komori, zidjoka utsone ndo gendarmerie. Ah, pvo nge bidi ndo gendarmerie, tsamba haramu. Nifanyie PV, besho anda pvaha ngamdjo lipva. Mi ula neremwa lamanda, wakati nda uwo mi tsolipva, hoka ngamuamini ka ze mali zila, ngazile zifanya we pare ndrwari yawo. Hunu ngamdjo lipva, urengo tso poshoni, sha ngamdjo lipva, itsidjoka ajali wa mengo ndengo, ani, untabishe bure, bure, bure. Ngodjo, kuna djo ulipva pvaha, tsamba mi tsodjo lipva mauli. Aharaya. Halafu baada ya endjeza pvala, ngwandzo yasise, mwanamshe wangu wasi pvontsi bishara. Halafu baada bishara yasa pvontsi, ngwandzo warenge bishara. Bishara amba, emi hindri. Kome ndja bala gari. Mwamba mwandzo msise oyi pvontsi, mwandzo mumbale na gendarmerie baha pviri sens interdit. Emi hindri mi na code de la route. Eko mi zo tsino nzidjuwao, emi hindri. Wasaila watoto wa Mitsamihuli waka pvala, Mngu na wabariki. Wadja pvala wamba haramu, enge zo djira, zo djiri shaka mna urengo wananyasi wanu. Wari sisi pvontsi, waribaliya, waridi wafanya mujuza. Hoka wambo kanga mtsingo hima kwa mseridjuwa djumwa pvanu mripveshe message mwakandza mripveshe. Ho matsoni wa majeshi wala wahimila le gari lahangu pvala. Tsimi pvala tsipvehe message. Bishara hapvehe message yahahe, mwanyashi Razida hapvehe message yahahe. Waripvitsi mahala hula hata tsasi ngasi pvanu ngarizambao. Alhamdulillah, ngarishukuru Mwenyezi Mungu. Sharishi yakaya, wasiya warenge Razida, wamrihimbu, wandja ho dahoni hawo, wamenye le daho lahahe. Epvenge, yo masikitifu mahuu, e masikitifu ya hundre Komori. Ikao ndo pvanda waswili. Sha tsi rudzi djatsi shiya yokaya, arila gari, walitize e mipira, walifusua e mipira, waridi walipasua odo wa dingo. Walipasua odo wa dingo. Epvenge yao masikitifu bwa Komori, hoka ondo wandru wabidi wapvirile amani ya Komori, ondo wafanya ondo za kazirendwa. Yapvo mwana Mkomori ngolindo ndrongo hama dja zinu zido djenda, na ondo wabidi waripvirilie. Hoka yao tsi wanadamu mafujari, ndo wakando wakamenya le gari, sha ondo la hifadhi wabidi ke waripvirilie ala kulli hali. Idjo wakati yoka, e mwana Mkomori welewe faliki yahe, e dunia heli yendao, ne heli ye dunia, e heli ye Komori yendesiwao. Ridja, riwaswili harimwa e Mbadjini mwono. Ukaya rambilwa, ukaya ngo iho ngo hariziyao. Sha si ritakali Mwenyezi Mungu. Rende pvo fundi la mdji lo ndja Fumbuni wakaya pvo, zaidi ya wandru wanane. Warimisa. Riwanikaza papier za ile gari, Mwenyezi Mungu atso wabe matso kwadjara, no apvo hata wabu wakanga. Mwenyezi Mungu atso wabe matso. Ripviri rindja Fumbuni, rifanya za habari zatru. Bali hata préfet, hadja kantso bundjilioni. Hakapvo, hakahisha za habari raka uzana. Omwisoni handja masera, bahe shaye mwananyasi yakarongoa hamba ukaya, shababi, ngena ndrongo uka, mdru ziharaya, mdru djo ziharaya he roho, mdru djo ziharaya he makaulu, mdru djo ziharaya ho mhono wakati ula e mze handja masera. Hadjuha pvala hata msakalo watru wa Fumbuni kwadjamba nafasi. Wamrenge, ridi rono mujuza iho ka waridi wamba uka nga ibidi rende rale mba hindru, ridjo djo ripvire iho sha ngaripvirao rifanye marche hunu Fumbuni. Waritra ho ndziani, rizunguse Fumbuni kamili hata radjo kahenda rende ra sterehe. Ridja, rambilwa ukaya, wadi wadja gari la saya, ngalidjao la majeshi lidje rirenge. Wandru wa Fumbuni warirenge, waripvitsi ho baharini, wapaswa e milima, wafanye nizo fanya hata ripviri hata oronu ngasi pvanu ngarizambao. Epvenge iyo nde alama yabidi mwelewe uka wa Komori haka Mwenyezi Mungu, waelewe e falsafa yoka e mashababi, ngiyo obligé apvaha, warenge ze dhwamana yoka wabadili, ngamkauso mwanamshe hangu, yazeleze shizungu, nge wakati ula ridje riwaswili. Assalamu alaikum. Donc, comme il a dit mon frère, je vais le dire en français. Donc, par rapport à tous les excursions qu'on a fait, par rapport à, par exemple, Fumbuni, puisque j'y étais hier, j'ai vu quoi. On est arrivé avec l'envie de changer. Avant d'arriver, on avait un peu peur pour voir s'il n'y a pas la gendarmerie ou l'escadron ou quoi qui, bon. On est arrivé, on nous a arrêtés. Heureusement, c'était pour voir les papiers, si le bus était en règle et tout ça. Ils ont vu que c'était en règle. Le souci, c'est qu'ils ont aussi regardé qui était dans le bus. On s'est un peu caché, pour dire vrai, on a mis nos masques, on a mis nos châles pour les femmes, mais ils nous ont quand même vus. Ils nous ont laissé passer. On nous a laissé passer, tout à fait, par rapport à ça. Donc après, les Fumbuniens, ils nous ont bien accueillis. Franchement, j'étais vraiment contente par rapport à cela. Quand j'ai vu comment ils nous ont accueillis, venez, on est rentré dans la salle et tout, dans le foyer. On a vu un peu, voilà, on a parlé un petit peu avec eux et on a commencé nos discours. À partir de là, au départ, ça s'est très bien passé, hein. Franchement, ouais, très bien. Et après, il y a le préfet, je ne sais pas ce qu'il avait. Franchement, je ne savais pas. Même j'étais étonnée, je commençais à voir, mais qu'est-ce qui se passe ? Parce qu'il était content au début. Ouais, c'est ça, il nous écoutait et tout, tranquille. Et à un moment, ça y est. Et heureusement qu'il y avait les Fumbuniens, les jeunes de Fumbuni, qui étaient là, qui l'ont attrapé, qui l'ont fait sortir. Hein. Nous-mêmes, on a voulu partir, hein, parce que nous, on n'est pas là pour qu'il y ait des bagarres ou quoi que ce soit. Au contraire, on a voulu que ça se calme, qu'entre eux-mêmes, il n'y a pas de bagarre ou quoi. On a voulu partir. Mais les Fumbuniens, ils nous ont demandé, s'il vous plaît, restez. Terminez là ce que vous avez besoin de nous dire pour qu'on vous écoute, pour qu'il y ait ce changement-là. Donc, pour eux, on est resté. Franchement, on est resté pour eux, pour montrer que voilà, vous avez besoin d'aide, vous voulez qu'on vous explique, vous voulez savoir les choses, on reste pour terminer et tout. On a terminé tranquillement. Ils nous ont demandé de faire le tour de Fumbuni pour montrer aux gens de Fumbuni que voilà, Mabedja est là, ils vont nous aider, ils veulent nous aider, ils veulent nous faire comprendre qu'est-ce qui se passe au niveau de ce pays, tous les problèmes qu'il y a. Ils veulent nous faire montrer les yeux, ouvrir les yeux à ce niveau-là. Donc, on l'a fait, on les a suivis, on a fait le tour et tout ça. Et encore une fois, il y a le préfet qui était là, un peu à s'énerver ou quoi. Mais on lui a montré qu'on n'a pas peur, on va tout faire. À un moment, il y a l'escadron qui arrive, on commence un petit peu à courir un peu partout. Dieu merci, il y a certaines personnes qui nous ont fait rentrer chez eux pour un peu nous cacher, voir qu'est-ce qui va se passer. Les gens de Fumbuni, ils nous ont vraiment aidés, ils nous ont cherché des taxis, ils nous ont payé le taxi pour qu'on puisse partir tranquillement et se retrouver en groupe. Même nous, on n'avait même pas nos téléphones pour savoir, ah, t'es où, t'es où, t'es où, t'es où. Les Fumbuniens, ils ont tout fait. Ils nous ont dit, vous allez dans tel endroit, ne vous inquiétez pas, le reste de l'équipe vont arriver. Et c'est ce qu'on a fait. On s'est tous attendus, on s'est tous retrouvés et on est partis. Donc déjà pour les Fumbuni, merci beaucoup à ce niveau-là de votre aide parce qu'on serait peut-être avec nos amis, nos frères en prison. Donc merci beaucoup à ce niveau-là. Mais on est là, on va rester là, on n'a pas peur. Je vous dis la vérité, on n'a pas peur, on est là. Donc merci pour tout. Bon, merci.